mau mancing ikan tapi gak ada airnya. Mana ya ikannya? Itu ikannya. Mari kita lihat. Halo guys, balik lagi bersama Fresh Diamond. Astaga, bukan. Kita ini FF nih bos. Bukan. Ini ikannya. Ikan yang hidup di darat. Kucing duduk. Ya kan buat mancing. Kok nggak dapat ya? Ini tuh ditaruh di sini. Aku lari ngejar. Apakah dia ngejar guys? Dikejar. Oke, bye.